أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ini orang kalau berduit lalu pahamnya, oh Tuhan jadi mengambil duit ini menghilangkan dinding. Sebab aku waktu berduit tak campur lawan duit, bahnya diambil duit hampir tercampur. Paham kadang-kadangnya. Nah si paham ini yang ngaran iya ngaran tatollu, ngaran malihat, iya ngaran idrok. Itu kalau ada kata-kata tulisan itu idrok atau tatollu, nazar, ya kalau bi'ainil basirah itu samanya itu faham, pengertian. Nang semalam ada kalau kisah nang orang kematian abah lawan kematian laki, sekali mah mati lakinya mati abahnya tertawaan, nang bini tertawa, nang anak tertawa. Nah ini ditakuni orang kenapa kamu kematian tertawa? Ujarnya nang mati ini nang minta rezeki juga, nang memberi rezeki kalau si matian yaitu Tuhan. Nah paham kadang-kadangnya, paham. Lamun inya kada paham sangkannya laki ini abah ini nang memberi rezeki, mati nang memberi rezeki, iya nang kiamat dah. Macam apa unda hidup, macam apa unda makan, macam apa unda berpakaian lagi, kada ada lagi nang mencari duit. Nah inya menganggap duit itu datang di laki sini, lakinya mati, datang di abah, abahnya mati. Batuhan manusia kada paham tadi paham. Lamunnya batuhan Allah, nah itu matal marzuk wa baqiyal razq. Paham juga, tak semuanya paham dulu. Paham dulu. Nah ini yang bicara kita ini, orang ini paham sudah bahwasanya alam semesta ini jagar siapa. Lalu diambil di Quran. Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Ya kan? Mana nang hafal Quran tak gurakan masalah. Alam tarau, hendaklah mereka itu makhlukku itu memandang. Jangan karena memandang bahwasanya Allah Ta'ala itu sudah memperuntukkan dengan mudah, mendatangkan dengan mudah kepada manusia langit dan isinya, bumi dan isinya, ditambah pulang kesempurnaan luar dan dalamnya. Semuanya itu nikmat dari Allah. Apabila kita jumlahkan ayat yang sedikit ini, kada sampai seayat, separuhnya itu jumlahkan aja sudah. Itu semuanya alam semesta ini menunjukkan keelokan Tuhan. Pintu aja sudah. Asalnya sudah kita sampai kepada artinya jumlah daripada pahamannya. Itu semuanya jamalullah. Jamalullah. Nah, nang kedua, untuk mempermudah supaya kita ini kawa memaham jamalullah. Alam semesta ini langit dan isinya, bumi dan isinya, dan nikmat-nikmat enam air, zahir dan batin. Kita hendak memahami mudah lagi jalannya bahwa itu adalah keelokan Allah. Kita harus mengetahui sumbernya alam semesta ini.
langit, bumi, dan isi keduanya. Sumbernya itu kita ketahui. Arti sumbernya itu unsurnya. Arti unsurnya itu bahannya. Apabila kita tahu bahannya ini, kita yakin bahwa alam semesta ini keelokan Tuhan. Ayat Quran, inna fatahna laka fathan mubina. Tafsir isyarat, ay inna awjadna al-awalima kullaha min ajlika ya Muhammad. Nah, hadisnya khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya li ajlika. Pahamkah saudara? Hah? Nah, jadi apabila alam semesta ini bahannya yaitu awal makhluk nang tadi, maka berarti seluruh alam ini ngarannya iya nang awal tadi juga. Minta ngarannya misalnya aja itu banih, limbahnya kita tutup, ada nang jadi beras lah, ada nang jadi apa nang halus lah, lambukut. Nah, ada nang jadi apa nang di dalam beras tangannya antah. Iyalah. Nah, itu si antah tadi inya anggapnya di baras. Padahal banih kan ada. Banih. Bang alih ngarannya jadi antah. Makan orangnya kan sing alihan banih juga. Antah ngarannya. Antah itu memang dibuangi hanya apa bacaannya. Nah ya, itu misalnya aja limbukut, ini halus saja. Ya kan nyakar sing hancuran kono tuh ngarannya apa? Hah? Nah baras. Baras itu dasar kulitnya benar itu buka ya kan nyakar kulit nah ngarannya banih juga. Sampai ya dimasak nang jadi lapat, jadi ketupat, jadi bubur. Samunya itu apa? Banih aja. Mbak itu di bulat-bulat pulang mengkena dijamur kena pupur namanya. Lamonnya disapukan kamu amunnya disapukan ke awak kasih ngarannya. Amunnya ada poreng sapukan di pinggirnya ngarannya wajah. Samunya apa tadi bahannya itu bani. Cuma anu sudah tahu obat-obat kurang nih karena obat-obat kada ingat lagi non asalnya karena inya anu tak pengaruh lawan antara pada ingat kepada asal. Oleh sebab itu harus kita ini memakai kias. Nah kias itu raddul asli ilal raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli mengerti aja guru-guru tadi. Untuk kita ini mengambil kias. Kias tadi. Apabila sudah tahu bahwa apa aja diri kita gerak dan diam sakit, nyaman, garing, sehat, ya kalau uji jelas itu semuanya sumbernya itu tadi, maka kita itu memandang sumbernya yaitu keelokan tuh
Tuhan. Nah ini sudah diberi paham maka ini bulat kada bawa lagi kamana aja mata memandang hingganya sampai kepada keelokan tadi, bukan pada terpengaruh lagi kita sakulilingan keelokan Tuhan aja. Tapi ini mahajatakan sabar. Menyakala sabar kada kawa, bujuran kada kawa. Sudah. Desa kada kawa sudah kada kawa. Wala yulqa illa alladziina sabaru. Kada kawa kada sabar. Sabar. Apabila sudah terbuka nih kisahnya kisah terbuka. Kalau ada nang kita pendernya ngarannya sudah melihat jamalullah. Ia di dalam kitab Ulang Bahari. Nah, musyahadahkan olehmu akan nur Nabi Muhammad SAW itu misra ia pada rohmu dan batang tubuhmu dan pada segala kainat sebagaimana misra air dengan tumbuh-tumbuhan niscaya akan membukakan kepada engkau oleh Allah Ta'ala akan keelokan zatnya yang wajib wujud adanya. Itu keelokan pada namun sudah keelokan yang dilihat maulah sedih. Nah iya yang dibaca hatib hari Jumat tadi, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ujarnya hatib hari Jumat tadi di Masjid Al-Karomah. Wastaghfiru anil ittila ala kunhil jalal. Lalu pulang merasa taksirnya dari melihat nang sebutingnya sifat Tuhan jalal. Pulang apabila orang melihat jamal aja sebutin darah orang ini ya kaumpama makom nang di bawah ngarannya roja. Nah, minta roja ngarannya. Apabila inya talihati jalal, nah itu makomnya ngarannya khauf. Itu makom orang nang di bawah. Ada orang nang salik nang di pertengahan. Ini orang awam nang tadi rojal orang nang salik pertengahan. Si rojal ini alih ngarannya balik unsun. Ngarannya unsun atau bastun sama aja. Lalawanannya apabila terlihat di jalan ngarannya qabdun. Ngarannya nah itu lawan haibat. Ya bahasa kitanya ta minta limbahno senang hati, limbahno takarujud. Nah mintanya balik alih minta. Jadi orang ini sudah terlihati keelokan Tuhan, tapi di hatinya rasa kurang melihati kebesaran Allah. Nang dikhawatirkan, nah ini alar burung sebelah aja bekepek, nang sebelahnya kada jalan. Jadi terabangnya kada rata. Benar mintunan itu kan pesawatnya. Imba'atal qalbu ila tolak, mesti timbul di hati hendak mencari supaya melihat kebesaran Allah, supaya jangan tertawa mengelakak benar, ada juga remnya. Nah itu. Tapi kalau terbuka jalan aja semacam jamalnya tertutup, ini orang putus asa. Ulang
mati bergantung. Wanzahaja lahu, wanzahaja artinya bangun, lahu litolak, wahaja ilaihi dan bergerak kepada si tolak. Watusamma hadil halatu fil izzi'aji artinya anu bergerak dari syauqan ngaran jariandu. Wa huwa bil idhafa ila amrin ghaib. Itu semuanya perkaranya kada dilihat kon mata. Wa idza ghalaba alaihi al-farahu bil qurbi wa musyahadatil hudur bima huwa hasilun min al-kasbi wa kana nadharu maqsuran ala muta'addil jamal al-hadir al-maqsufi ghayra multabitin ila ma la yudriku ba'du istabsyara al-qalbu bima yulahiduhu fayusamma istibsyaru unsa. Apabila orang itu memandang hanya kepada jamal Tuhan saja, kada terlihat di jalannya, maka hatinya gembira. Si gembira hati ini dinamakan unsun. Ya jinak tadi. Jinak tadi. Jinak nang kaya burung terlihat di banyu ada, makanan ada, udaranya cukup keluar masuk. Jinak kayaknya dalam kurungan situ kada terlihat sorong ini terkunci. Terkunci kalau cari dalam nama. Baru kita ini kan terkunci di dalam nama, di dalam jasad. Nyamanlah orang terkunci di dalam kurungan, nyamanlah, kada bebas. Jadi pikirannya tak hendak keluar dari kurungan. Datang orang bawakan kunci cagar buka akan, ya sepatu maut, gembira ladanya. Nah ya innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Kena hendak mati itu kena dibukakan hijab, malaikat kedatangan menghabarkan bahwa Tuhan kirim salam lawan pian dan ujar Tuhan pian jangan takutan menghadapi nang dihadap, jangan lupa kita terpisah lawan nang terpisah, buka mata pian itulah nang jagal pian dalam surga, lalu membuka mata menceleng melihat jalan surga, lalu di situ nang gembiranya luar biasa. Adapun anak buah naikam tinggalkan itu nahnu awliyaukum, aku sebagai gantinya. Ikam aku ambil, aku gantinya. Oleh sebab itu bini dan anak buah orang soleh kada ada hidup sengsara. Sesudah ditinggalkan oleh si nang soleh tadi. Wa kana abuhuma solihah wa kana tatahzahukan lullahuma. Yuhfadul awlad wa al-awlad bita'atil ajdad. Buktinya kalau pegawai mati, bininya lon anaknya dapat pensiunan. Kenapa lagi? Kembali kepada tujuan asal menuntut ilmu beribadat nafsah. Ibadatnya itu ya dua macam aja, wajib lawan sunat. Itu saja. Wajib lawan papantangnya, nah itu panggilnya. Nang kada boleh itu papantang. Alhamdulillah sehari ini kadang-kadang kita jaga bersehat kadang-kadang. Adakah orang sehari bertambah sehat? Adakah? Sehari itu bertambah uyuh. Nah apa dalilnya? Waman nuhamilhu nunakkishu fil khalqi afala ta'qilun.
Sasar sehari, sasar uyuh. Kada ada orang sasar sehari, sasar nasihat itu kada ada. Sasar uyuh itu Quran madakan sudah. Jadi ujar Habib Abdullah Al-Haddad di dalam muqaddimah kitabnya Adabus Sulukil Murid, ujar sidin masalah awak kita nang garing ini itu kadang menjadi bingung lagi. Memang awak kita ini tujuan bagi datangnya penyakit. Tinggal lagi kita nih jangan lupa illa man atallah biqalbin, bukan bijasadin salim. Itu aja anda. Nah, itu nang biqalbin salim, bukan bijasadin salim, bukan biqalbin salim. Apabila jasadin awak kita ini garing, maka akhirnya terpisah roh dengan badan alias mati. Tuntung sudah urusannya. Orang mati itu kan ada lagi sakit bujur aja lamun opnama di rumah sakit mati sudah masih aja lagi opnama. Nah, lamun hati ini nang sakit artinya berpenyakitan hati nah ba ini jasidin surga nang rusak. Surga itu kakak ada bisi rumah nang kakak rusaknya kekalang lalu rugi bener. Nah, jadi diambil kesimpulan ke situ, kalau penyakit itu hendaknya di awak aja, jangan membingungkan. Nang kita ini usahakan penyakit dalam hati. Wa in kana nadharahu ila sifatil izzi wal istighna wa adamil mubalah wa khatar imkan zawal wal budi ta'allama al-qalbu al-tisnabu samadan khawfan. Apabila si hati tadi kada tali hati keelokan Tuhan, tali hati nang sebutingnya aja. Nah, tali hati nang apabila sidin bertindak kada kau ditetahani, kada kau ditetahani musidin bertindak. Mun sidin hendak ambil pangkat ka, hendak ambil kesehatan ka, hendak ambil nafkah ka sekejap kawan. Apabila rahatan kas itu ingatan kita, lalu hati kita sedih. Nah, sedih ini ialah lawanannya si jinak tadi. Lalu belisah. Jadi kadang-kadang kita tuh belisah, kadang-kadang kita tuh jinak. Karena nang datang di hati kita itu antara dua tadi. Hal unsin lawan hal nang sebutingnya. Terlihat jama atau terlihat jalan. Itu wahadil ahwal tabiatun dihadil mulahazat, itu gara-gara pikiran kita juga. Wal mulahazat tabiatun di asbabin taqtadiha la yumkinu hasruha. Fal unsu ma'nahu istifsyarul qalbi wa qara'u bidhal jamal hatta annahu idha qalaba wa tajarrada an madhi maghaba anhu wa itraqu ilahi min qadri zawal azuma ta'imu wa ladatu wa min huna nazara ba'duhum ma yudkhila lahu anta mushtaq wa qala la inama syawq ila ghaib. Bila kana ghaib awal fa'ina man yashnaq. Kisahnya orang bahari daripada jelas benar memandang keelokan Tuhan itu, lalu gembira benar ditakoni orang biar ini rindu pak nang jadi gembira benar tapi nak ibuan benar rindu pak ujasin orang rindu itu marindui nang balum dilihatnya. Lamun orang sudah melihat bahwa nang rindunya kada ada lagi masalah rindu itu jinak tupang nang ada lagi. Jadi kalau rindu masih terlinding lawan nang dirindui.
Kalau nyata buka keelokan nang duit, hilang rindunya. Sudah timbul hiburan terus menerus. Nah, iya, nang di dalam qasidah Habib Abdullah Haddad tuh ada di situ nang sirin memuji orang nang ditarim itu nah. Kan sirin kan ditarim kan. Sirin tadi ditarim situ nah. Sirin ini mulai kan anak Habib Abdullah Haddadnya sudah picak. Jadi nang uman ini dari sakit mana hati, anak lagi halus nih picak di mapa, anak mengaji, belajar kitabnya di mapa, maka handak banget supaya anaknya alim. Tapi alat untuk mencapai ilmu kadang ada sebuting mata picak lagi halus, mentah. Tapi nang arang artinya Tuhan. Kalau saya picak-picakan itu mesti tidak kembali. Ya kalau nya urusannya kan hati bukan mata. Itu luar biasa alimnya sih. Sampai saya baulah diwan Habib Abdullah Haddad Ad-Durrul Manghum ngarannya diwannya Ad-Durrul Manghum. Itu masyhur aja itu sudah dicetak di bagi-bagi kemana-mana. Di situ aja sedanglah Fitarimil Madinah Kamhumam Wasundib Al-Muhibbin Lillah Kulla yawm Al-Faqir Mugaddam. Terus lagi banyak rame itu diteruskan. Lahjahnya, gintanya, lagunya persis lagu sana, lagu Hadrami. Artinya Fitarimil Madinah, fi Madinati Tarim. Di Tarim situ di Hadramaut sana itu Kamhumam wasandid, berapa banyak orang nang jago-jago, nang ulama-ulama, nang ibadat, nang wali-wali harap. Semuanya orang Allah. Kullayum lahum id. Tiap detik hari raya terus. Arti hari raya itu kan hari gembira. Karena ada sakitnya jadi bahasa Banjar. Karena ada sakitnya. Padahal negerinya tandus di sana itu. Tapi orangnya ya Allah hari raya terus gembira terus. Hada kalamun mustaqriqun bil farah bimana lahu ghairu multafitin ila ma baqiya fil imkan min mazayil alqaf. Nah, ini adalah kata-kata membicarakan orang yang karam di lautan, jinak hati kepada Allah Subhanahu wa taala, gembira kepada Allah Subhanahu wa taala. Baluman lagi kita pikirkan segala ilmu nang diberi Tuhan, dibukakan Tuhan di hatinya. Belum lagi kita. Wa man ghalaba alaihi halul unsi lam takun sahwatuhu illa fil infirad wal khalwat. Ini bicara di bawah sana. Wa man ghalaba alaihi halul unsi lam takun sahwatuhu illa bil infirad wal khalwat. Siapa aja keturunan mana aja laki-laki bini-bini Tuhan anom sama aja. Apabila sudah dapat jinak hati kepada Allah, tidak ada lagi keinginannya itu, hanya khalwat.
Kama hukiya anna Ibrahim idza Adham nazala minal jabal faqila lahu min aina aqbalta faqala minal unsi billah wa dzalika li anna al unsa billah yulazimu tawahhusha min ghairillah karena apabila jinak lawan Allah belisah daripada yang lain. Bal kana kullu ma yahuqu 'anil khalwa fayakun min asqalil asya' 'alal qalbi. Kama ruya anna Musa alaihi salam lamma kallamahu rabbuh maka tadahran la yasma'u kalama ahadan minan nas illa akhadahu al-ghar wasyanu. Ujar kita anak pingsan. Lianal hubba yujidu udhubata kalamil mahbub wa udhubata zikrihi wa yakhruju min qalbi udhubatu masiwah. Jadi nang mengganggu khalwat itu nang paling barat lawan ulang ini. Nah riwayat Nabi Musa tatkala mendengar kalam Allah diturisaina limbah bulik itu sidin bepicik telingana keduanya daripada lezatnya mendengar kalam Allah. Kada katuju lagi mendengar kalam yang lain. Bertahun-tahun kayaknya. Walidzalika qala ba'dul hukama fi du'aihi ya man anasani bidzikri wa awhashani min khalqi. Qala Allah azza wa jalla li Daud alaihi salam kun li mushtaqan wa bi musta'nisan wa min siwaya mustawhishan wa qila li Rabi'an bimanilti hadhil manzilata qalat bitarki ma la ya'nini wa unsi biman lam yazal. Qala Abdul Wahid ibn Zaid marratu bi rahibin faqultu lahu ya rahib laqad ajabatka al-wahdah qala ya hadha law dhuqtaha lastawhashta ilaiha min nafsika wal wahdatu rasul ibadah. Nah ini penting, wal wahdatu rasul ibadah. Iya kan? Kalau dalam Alfiyah bahari guru semen ketujuan bulik-bulik itu kawah dak aja tahid jasa. Arwah guru semen mulia kawah dak aja tahid. Al-wahdah ngapa tadi di sini? Rasul ibadah. Fakultu ya rahib ma aqallu ma tajiduhu fil wahdah qala ar-rahah min mudaratin nas wassalamah min syarrihim. Qultu ya rahib mata yaduqul abdu halawatal unsi billahi ta'ala qala idha sofal wud wa khalusatil muamalah la yasqul wud qala idha ijtama'al ham fasara hamman wahidan fit ta'ah qala ba'dul hukama ajaban lil khalaiq kaifa aradu bika badalan ajaban lil qulub kaifa sta'nasat bisiwa angka. Bahari di kitab apa ngarannya di kitab itu sorok bahari umiya alaihi awal al-waqti aw asna'ahu wastaghraqa al-mani'u baqiyahu wajaba al-ghadab li salatil waqti ma'a fardin qablaha in saluha li jam'ihi ma'aha. Ya kan? Jika gila oleh seseorang yang balik, ini barang mungkin
mungkin orang balik waras akalnya Tuhan yang bersifat kudrat iradat yang ada jadi gila aja. Nah di sini duduknya kita percaya Tuhan bersifat kudrat. Kepada orang yang yakin Tuhan bersifat kudrat, patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu dan takut, jangan takabbur. Itu amalannya. Kalau ilmunya innallaha ala kulli syai'in qadir, itu ilmunya. Amalnya yaitu tawadhu dan takut. Sebab Tuhan itu menguasai nang saling warasan akal diobahnya jadi gila. Saling aliman apa aja masalah kawa menjawab tak ada gila aja betilanya jangan mau apa Tuhan tak mau obah. Ada kejadian zaman bahari orang alim benar muridnya banyak benar nang menulis mencatat kata-kata sidin aja dah 4.000 botol. Kenapa ngarannya itu? Cinta dawa habis daripada banyaknya murid sidin itu. Sekalinya duduk di majelis kada kau majar lagi hilang semuanya ilmu nang di otaknya itu hilang sabigi kada hilang bawa obat ke dokter, bawa obat ke tabib, bawa obat ke dukun, kenapa ada mau juga sekalinya iri lawan seorang waliullah itu aja seperti penyakit. Ada waliullah masyhur inya iri lawan wali itu dicabut Tuhan ilmunya semuanya. Ada koma aja lagi limbahnya minta ampun lawan wali itu sidin mampuni tebuli pulang. Barang mungkin jadi itu sebiji sifat 20 itu ada amaliyahnya. Kalau Habib Hamid Basiri belajar sedikit sehari diamalkan dulu limbahnya sudah jadi amalan ini pas sudah hanya dinaikkan oleh guru sedikit pulang hidam banyak pas amalannya hanya naikkan bapak tuntung 20 sifat itu majeduk jadi wali gana bakal lama Habib Hamid Basiri. Siapa guru sidin arwah datu atau arwah baik mufti Jamaluddin Sungai Jingan nang mengesahkan aku nih almarhum Habib Soleh Bahbud. Habib Soleh ini nang tukang kayu akan kayu jukungnya mulai di Basire ke Sungai Jingan ini nang pakai siapa. Nah ini masalah gila dari muntuan anak mencabut nyaman banget bangun guring tenaga batilah njang aja ketawa sarungan biar lupa nang kaya ini ke tapi gila siapa hakun mengawini apalagi lupa nang kaya jojon nenek nang ada kisah sama gila pula
sakit banget. Sabab gila itu ada penggelutan, sakit hati lah. Sebab sakit hati itu ada penggelutan, penyakit dah. Lama bangatan mikilakan penyakit, lalu kada mau guring, mbahnya kada mau guring, lalu sepenjadi terganggu apa sarah ada aja mencatat dulu susunannya tak ada aja. Lawan Tuhan itu mungkin. Nah lalu macam apa hukum apabila orang balik gilaan atau orang nang balik itu bini-bini orangnya haid, ujar anak kota Ahmad Hafiz ada bulannya. Mana Hafiznya ada bulannya. Hafiz kamu sembayangkah kada ulun ada bulannya. Au nafasat al-mar'atu ya kan? Atau nipas si bini-bini dituntung baranak. Au umiya alaihi. Nah, ini sama tadi yang ada siuk pingsan dipingsanakan atasnya harus saja loh Tuhan. Tang ada pingsan ya ujar orang ini termasuk pejerta koma pingsan dari mana? Awal waktu pas di awal waktu ya kadzohor pukul 12 lewat 4 menit waktu jidar. Au asna'ahu atau di pertengahan waktu kegilaannya atau haidnya atau nifasnya atau siuknya di pertengahan waktu. Wastafraqal mani'u baqiyahu lalu menghabiskan oleh sinang mencegah tadi. Nah, paling mencegah tadi gila sebuting, ya kan? Haid, nifas, irma. Baqiyahu akan waktu nang sisanya. Lah, artinya sampai habis waktu itu gilanya atau haidnya atau nifasnya atau mautnya wajibal qada'u jawabannya tadi wajib mangqadha nang diqadanya itu nang apa li sholatil waqti sumbahyang nang ampun waktu itu. Misalnya asar tadi pas awal asar gilaan sampai habis waktu asar atau haid atau nifas sama aja tak atau irma wajib mengqadha si sahibil waktu ini si asar ini wajib diqadha ma'a faradin qablaha ditambahi pulang mengqadha sumbahyang fardu nang sebelum si asar tadi apa? Dohor. Ini banyak mabinian yang tertinggal. Inya menganggap si dohor tadi waktu haid bang. Jadi kan ada sembahyang asar aja nang diqadha. Padahal dohor itu wajib diqadha juga. Paham kah? Nah ini kaul nang muhtaman. Ada kaul nang dhaif wasani la. Nah kaul nang kedua kadosa. Nang dahulu itu di pondok. Nang qoblahan itu tapi dhaif itu. Jadi nang tasabbar di mana-mana itu iya nang ini sudah mangqadha dua sembahyang. Nah
soluha li jam'ihi ma'aha jikalau patut li jam'ihi si fardin ini ma'an apa? Ma'as sholatil waqti tadi, ya kan? Nah bukan si asal lawan zuhur kalau dijamakan. Nah jadi si zuhur tadi wajib dikontrol juga. Si maghrib lawan isya kalau dijamakan. Nah jadi lamun inya gila di awal isya atau haid atau nifas atau igma sampai habis waktu isya wajib mengodok isya sahidul waktu ngarannya dan perdunang sebelumnya yaitu maghrib. Sebab si maghrib itu soluha li jam'ihi. Nah tapi in madha minhu qadrul fardhi ma'at tufri. Nah ini jikalau madha lewat minhu daripadanya waktu qadrul fardhi kadar sembahyang yang fardu. Maksudnya fardu tadi fardu waktu. Nah lamun ada lewat dari waktu, misalnya kata yamin seperti tayamum, bolehlah orang bertayamum sebelum masuk waktu. Nah tidak boleh. Waktu salisin dan bersuci orang nang salisil baur salisil dam salisil re salisil mazi salisil mani salisil wadi boleh lah pada masuk waktu dulu. Nah li'annahu kenapa jadi wajib mengqadha sembahyang yang di waktu itu serta waktu nang fardu nang dahulunya li'annahu karena inya sisa sunnah adraka min waqtiha inya itu sampat manamuni min waqtiha daripada waktu sembahyang nang ampun waktu itu yaitu seperti asar dan isya sampat saja sekadar mengerjakan sembahyang itu lawan basucinya. Adroka, apa nang adroka? Maf'ulnya ma yumkinu fihi fi'luha. Waktu yang mungkin atau kawa iya fihi pada simma pada waktu itu fi'luha memperbuatnya nya sembahyang nang sahibul waktu. Lalu lantaran ada mendapat waktu tadi, ada diberi waktu, paham kan? Ada sisa waktu tadi, nang cukup sembahyang fardu lawan basucinya, lantaran ada diberi waktu itu, lalu fala tasqutu bima qara'a ba'dahu, maka tiadalah jatuh ia si sholat bima dengan gangguan atau sebab nang qara'a mendatang ia ba'dahu sesudahnya sesudah itu apa tadi sesudah itu ma tadi artinya waktu tadi. Misalnya kama law halakan nisabu ba'dal hauli wa imkanil adad. Ini sama nih bandingnya. Nah, sebagaimana halakan nisab binasa hitungan harta zakat. Ya kan? Nisab itu hitungannya Allah. Nah, tapi sesudah sampai masanya haulnya dan ada waktu untuk membayar tapi punya kada bayar lagi wajib qadha.
bikhilafis syurutil lati yumkinu taqdimuha, bersalahan syarat-syarat sembahyang nang mungkin mendahulukannya syarat tadi daripada waktu. Nah, kaudu irrafahiyah seperti udu orang nang handap bersenang-senang. Tahukah udu bersenang-senang? Bukan apabila kita misalnya asa umap atau rasa kepanasan, bawa udu nyaman galala, dingin galala. Nah itu karena udu rafahiyah, udu bersenang-senang. Ada nang udu tajdid, ada juga pulang karanya itu kita kada batal udu. Ya kalau lalu hendak kenapa sembahyang misalnya tajdid, ya kan boleh ada nang madakan. Semalam orang datang di Jakarta, datang ke Madapura, madakan udu tajdid haram. La ilaha illallah, atulah lon perguruan benar ya, coba ulah-ulah. Fala yustaratu ittisa'u ma adrakahu illa lis-salati faqat. Maka tidak disyaratkan lebar waktu yang mendapati ia seseorang akan si waktu tadi, melainkan bagi sembahyang aja. Itu kan lantaran udunya rafahiyah. Itu sebab itu bisa aja didahulukan daripada waktu. Li'imkani taqdimi dhuhri, karena boleh aja mendahulukan basuci daripada sebelum masuk waktu. Sebab wudunya rafahiyah, bukan salisil baul dan lainnya, bukan mutayammim. Minta. Wa innama lam yu'assir huna apil jumlah mentok pada semuanya masalah yang di atas. Wa innama lam yu'assir huna idraku ma la yasau, hanya saja tidak memberi bakas huna nang toro almani ba'dahuna. Idraku ma la yasau, inya itu mendapat waktu tapi kada cukup sembahyang tadi. Pahamkah? Sembahyang tadi maksudnya sembahyang asar atau sembahyang isya, lawan wudunya sekali besucinya. Ada ya sisanya waktu lagi, tapi sedikit banget. Andai kata dibawa sembahyang lawan besucinya kada cukup, si anu tadi hilang, sinang mawani dari haidnya ampih atau nipasnya atau igmanya atau jununnya, iya kan? Nah itu kada wajib mengqadha sebab waktunya sempit. Ada masalah yang wajib qadha tadi apabila waktunya itu ada tersisa cukup untuk sembahyang fardu nang sahibil waktu serta bersucinya minta. Puja arwah guru seman bahari tempaku mengaji kitab tahrir dan guru seman mulia. Apabila mengaji fikih itu nang penting banget, nahunya kembali domirnya, itunya isi syaratnya apa, itu nang penting dicatat. Kena lamun bulik ke rumah mutalaah sarongonan paham aja kena aja sudah paham aja. Lamun kada sempat mencatat nang kembali domir itu waktu belajar lawan guru bulik ke rumah kena salah mengampulkan bagus. Nah ini anu haraganya guru
larangnya harga guru dah itu. Lawan si kitab itu pemila guru ditasih, artinya dibujurakan oleh guru tadi, ada yang kurang, adalah lebih. Namun baguro kada mau lagi kurang lebih, sebab itu sudah dibujurakan. Lamun kitab warisan atau kitab nukar di pasar atau minjam di tawar, langsung dibaca serombongan, apalagi bacakan orang sudah banyak. Innamas sholat bil par, hanya kasanya sembahyang dengan tikus. Lau samunya aneh apabila hendak sembahyang bawa tikus dulu. Kenapa? Karena tulisannya bil par, padahal yang bujurnya bil qor. Sembahyang itu mesti tentrem. Nah, tertinggal titik sebiji. Habis perasaan sembahyang menangkap tikus dulu. Berhubung kitab yang dibaca di kitab kuning, dabitannya huruf Arab, ini kada mendabit huruf Latin. Guru Zubair ada juga mendabit di pinggir huruf Arab pulang. Ya keumpamanya sumbahyang sin sebuting, mim sebuting, ba sebuting, an ya benawapak bepagat-pagat kata orang lain. Bikhilafi nadhirihi akhiral waqti. Nah, hukum yang di atas tadi bersalahan bandingannya nya si hukum juga akhiral waqti, di akhir waktu. Jadi lamun di akhir waktu, nah kama marro sebagaimana yang sudah lewat, liimkanil binai ala ma awqa'ahu fihi ba'da khurujihi, karena mungkin membina alama atas pekerjaan itu aja nang menjatuhkan ia seseorang akan pekerjaan itu fihi padanya pada akhir waktu, sesudah keluar si waktu. Bikhilafihi bersalahannya nyasi. Napa cerita si nazir tadi guna di sini. Napa maksudnya naziri idroki malaya sama tadi. Guna di sini yaitu turuwil mani. Turuwil mani. Wala tajibus saniyatuhuna, dan kada wajib nang kedua, sembahyang yang kedua. Huna di sini nang turul mani ba'da khurujil waqti. Paham? Artinya lamanya habis lalu waktu asar tadi hanyar ampi haidnya. Ya kan? Itu kada mengodol nang kedua itu tadi. Sebab waktu itu ingin apa? Masih habis lagi. Ada ini ingin ampi haid. Ya Allah, di dalam waktu sembahyang nang kedua tadi, seperti asar dan isya, dan waktu sisanya ini bersihnya ini cukup mengerja sembahyang itu serta bersihnya, hanya wajib mengerja. Bakawan pulang lawan dahulu, amalnya kawan dijamakan. Nah itu. Jadi harus periksa jam dulu lah, bersihnya itu pukul berapa, asarnya pukul berapa penghabisannya, ya kalau tak, isya pukul berapa penghabisannya, minta kalau tak,
dijaga, lamun tidak tertinggal sembahyang kena bini-bini nita. Nah si lakinya memangnya kada memperhatikan masalah bini ini berdosa juga lakinya. Jadi ada kemungkinan rumah tangga kita nang lalu bina krisis ekonomis, ya kan? Kalau kono keramis, ini kemungkinan sembahyang ini kada bujur, kemungkinan. Sebab sembahyang ini adalah pintu rezeki yang hebat banget. Nah, pada dalam Quran ada kalau wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Kalau hadisnya ya Abu Hurairah, mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha fa inna Allah ta'ala ya'tika bir-rizqi min haitsu la tahtasib. Ya guru seman berbeda. Ada orang nak datang-datangan, datang karena kalau masih yang guru, ada orang guru yang anak-anak ulun terima kata ujar sidin asal orangnya penyembahyang aja bisa. Masalah nang hidung mancung lon hidung pesek terserahnya wajah nang asal orang aja penyembahyang di sini itu aja namanya penyembahyang itu jadi pegawai Allah Ta'ala. Apabila pegawai Allah Ta'ala gajinya innallaha yarzuqu man yasha bighairi itu wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Munnya mati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma jadu masabe sholihan yuhfadzul aulad wa auladu bi ta'atin ajid. Nah itu berartinya sembahyang jar Nabi, sembahyang Nabi ini sakit sudah. Tapi sidin turun ke masjidnya jadi sahabat imung barakaan, artinya baik sudah sidin kawa turun. Padahal ada nih perantunan kalau sakitnya nih serius. Lalu di antaranya Presiden sembahyang karena memang banyak nang kada memperhatikan sembahyang. Ada nang kada memperhatikan bacaannya, ada nang kada memperhatikan syaratnya, ada nang kada memperhatikan rukunnya, ada nang kada memperhatikan khusyuknya. Sembahyang ada nang kada memperhatikan waktunya. Sembahyang ada nang kada memperhatikan kesempurnaannya, ada nang kada memperhatikan rahasia sembahyang. Iya lah, jadi arwah lain atau arwah julang. Haji Abdurrahman Siddiq mengarang kitab huruf Melayu, ngarannya Asrarus Shalah, rahasia sembahyang. Kalau sembahyang ada rahasianya, lamun mengaji rahasianya tahu, lamunnya tahu awam makai. Sebab al ilmu imamul amal, sekadar ilmunya sekadar itu juga kawa magawi. Mun kada ilmunya lima parak magawi. Memasak aja mun kada ilmunya, nasinya sejun, barasnya sejuntang, banyaknya anu 5 cuntang jadi napa? Bubur. Jadi itu nah guru-gurunya itu ada diulahkan Tuhan. Nini spesial guru rahasia, nini spesial guru bacaan, nini spesial guru rukun, nini guru syarat, nini guru Fatihah, nini guru ruku
itidal dan sebagainya. Ini guru khusyuk. Ada guru-gurunya itu, ada yang sangunya yang lalu sebukuan sembahyang sidin itu menguasai. Ia namanya guru al-jami'u bainas syariah wal haqiqah wat tariqah wal ma'rifah. Lamun inya panggaringan pulang guru nang mengumpulkan ilmu ini panggaringan pulang. Nah iya yang disebut kutub, karena arti kutub itu man jamaah bainal ilmi wal amal wal balwa. Iya yang disebutkan lampu merkuri ya. Apabila orang taparak tarang lamun jauh pada lampu apa? Kadap juga nang kadap ini nang aneh bener iya nek nang uluman meninjak bibir, uluman meninjak bibir. Ini seorang bahari berterbangan karena badu berterbang dulu supaya jadi limbahnya berterbang menjumpa ke uluman di handak di bibir. Bahari limbahnya hendak bersuara membaca kasidahnya pacul kuluman hendak dulu. Nah, berhubung mainnya ini kalau kawan di rumah, nah di tanah bakasnya hari hujan, jadi nah pada adanya situ konior macam-macam ada main jadi emaknya bila kuluman mantap sekali mah kenapa kuluman meninjak bibir nah banyak kadap nah ini kadap nenek kadap sangkan kuluman sekalinya anak kuduk deh. Anak kuduk teh, anak kodok tinjaknya. Bekadap dan yang ngalih banana guru terakat ada. Ya kalau guru tahfidzil Quran ada, guru fasahatul huruf ada, guru khusyuk ada, guru aksir ada, macam-macam ada. Lagi sizin ada seorang jauh. Apabila seorang jauh itu artinya kada belajar mati sizin. Mati sizin. Ya panang kekadapan. Arti parak itu apa? Garang arti parak itu nah ujar Nabi idza martum biriyadil jannah pertama lamun nyawa berjalan terdapat kebun surga singgah putik buahnya ya kayak istilah orang balaki belajar lawan laki belajar jadi menyemati laki bininya alim inya belajar lamun kada belajar biar sebentar ya kada belajar maulah alim kada mau innamal ilmu bita'allum hadis Nabi ilmu itu belajar lamun bak awal maulah dapat bak awal belajar apalagi bak elang niatan supaya seorang jadi wapres itu benar aja maka kabul belanja datang hendak jadi wapres dasar kabul nah pada dalilnya man kana yuridul
عجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Jadi ujar orang sekarang baiklah ada keperluan tertentu. Ini maksudnya ini belajar. Jadi ilmu itu bukan kawin, ilmu itu bukan turunan. Bah, ikam namun keturunan nenek samunya anak orang alim kada denang dengolnya, tapi kenyataan ini kadang ngaji. Datang di mana? Dapat ilmu mun kada belajar. Kada mau parah lawan kuitan kada mau. Ya kayaknya mau bontel lawan kuitan. Kuitannya itu membaca kitab bisa. Hari ini sebiji, esok sebiji, esoknya sebiji, setahun 360 biji. Sebiji aja sehari asal membontel, matinya sudah dibacakan kitab manaqib urang-urang Hadramaut. Nang dingarani Masyraqur Rawi, dibacakan di rumah semalam itu. Binian lakian empatan bisukan. Baca Yasin, batahlil, kesan semunyaan kurang ahli tarim, terutama guru-guru kita, kuitan kita, jiran kita, dan muslimin muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Dibacakan di situ wa minhum setengah daripadanya Habib Abdullah Al-Aidarus. Nah, Kana radhiyallahu anhu yashabu anu artinya sidin itu bakawan si anu aja. Wa turbiya indahu dan sidin itu pulang dididik oleh si kawan tadi. Dan kawan sidin ini Habib anu Marina Sidin atau Abah Sidin, kurangnya alim, abid, wali. Kada mau bakawan nang lain-lain. Limbah mati nang ini Sidin gantinya. Karamat Sidin ini murid Sidin ini mbah itu wafat tanggal sekian habis. Sambung ulang. Wa minhum Al-Habib Abu Bakar sahibu Hadan bin Abdullah Al-Aidarus wa kana radhiyallahu ini mengajilun abahnya. Maka itu deh. Habib Ahmad Bondowoso bisa kemari rancang alim banget. Disebut oleh habaib di Jawa Habib Utak Barangkap. Guru Bangil madahakan aku hanya saja tahu ada di Bondowoso jadi alim gonol orangnya Habib Ahmad. Nah, aku takut nih biar belajar lawan siapa. Aku sih kada beristilah belajar. Cuma abahku itu kada bisa meninggal aku. Kemana aja Sidin aku dibawa. Lalu disuruh membawa kitab oleh abah. Abah itu pembina anak berjalan saruan karena mesti kitab dibawa. Nang tukang bawakan aku. Limbah sampai di majelis, belum mulai lagi acara, kitab tadi dibaca abah dulu. Dengar aku. Tapi bahasa Arab tahu sih sudah. Di sini modal dulu bahasa Arab tahu. So kitabnya kan Arab, huruf Arab, bahasa Arab yang dibaca. Jadi mendengar itu aja. Limbah itu kan ada tangan orang lalu acara, tuntung acara sambil minum kopi, mah ada bulikan minum kopi dulu tuh nah aturan Arab yang kopi. Buka pulang kita baca pulang abah, aku dihiga aja duduk dengarkan olehan itu aja. Kada pernah mengaji nang istilah nang kalau mah aku nih sekolah anu langit nang kedua kada ada.
limbahnya mati. Guru Saman datang pas hendak membawa Guru Saman, hendak diturunkan ke kubur, datang Habib Ahmad di sini membayangkan terakhir menyembahyangkan Habib Guru Saman, Habib Ahmad. Mbah Tuntung sih menyembahyangkan, lu turun aja Maya ke kubur. Mbah turun ke kubur sudah disusun, nang cagar membuat di kubur si A, si B, si C itu kan sudah bersusun. Sebab si Din Guru Saman sebelum meninggal tuh aku takuni. Nah hari sanayan limbah asar aku takuni. Nah isuk juga kalau nek boleh insya Allah aja sih. Siapa nama mandi nunjuk aku, siapa nang nyembahyangkan nunjuk juga. Siapa nang membuat kubur terserah nyawa, siapa nang mentahlilakan terserah, siapa menalakinakan nyawa entah biasanya. Nah, di mapakin apa binian belajarnya di mana ya nak? Bawa kasa kumpul ke maksofian menunjuk metode. Murid sidin babinian ini mananya belajar pulang anu lilip takunan lilip limbah itu lalu ambil laging dihilisiakan kukus sidin batis lawan tangan dihilisiakan mbah itu aja artinya talqinatan zikir bapajam sidin aku bapajam dulu bacakan lalu 3 kali lalu sidin menyambung 3 kali kasih pendek lagi lilip sudah jadi ada nang bersusun nih cagar membuat dalam kubur ini memandi. Nah ini nang cagar menalakinakan dan sudah siap yang gitu lah. Habib Ahmad ini baca belum masuk berdulu ke dalam kubur, membuka kamu Guru Saman mencium limbah itu lalu naikkan ke rumah ke kamar nang paguringan kota. Berdua Guru Haji Ibat naikkan situ nang hendak bercampur ke dalam kubur tuh Guru Ibat di batis dikacak oleh kananakan sangkan kananakan sidin hendak kubur padahal sidin hendak berturun dikacak oleh kananakan naikkan ke rumah Guru Ibat Habib Ahmad itu jadi Ahmad aku minta maaf aja lo ikam sekolah wargaan aku sudah tahu aja bahwa nang mata ke kubur ini sudah ada orang tertentu cuma Guru Samannya tadi nang hendak berpagut lawan aku jadi aku datang turun Guru Saman nang hendak berpagut lawan aku jadi aku turun mendusun bakal kasihan benar lawan Guru Saman. Untuk sekalinya tahun dudinya sehari aja halaknya Hajibat mati ya memedai nang mulai julak turun di kubur tadi nang hendak berdusul ke kubur tu Hajibat dikabulkan Tuhan pasal nyusul campat mengaji di kantor wadah urusan mentah serongonan Hajibat itu mengaji serongonan maka mengajinya berjubah kadang mau bergamis saja berjubah dan sebehimat merana lu mengaji berjubah mengaji kekaraton situ buliknya tahukah dianjurkan oleh Guru Saman pukul 3 itu nah Guru Saman menganjurkan sambil berjalan udah hendak teranu jirin olahraga menganjurkan ke kampung Jawa situ menanjurkan dilajari sidin nang dilajarkan Guru Saman orang Hajibat itu amal ma'rifat nang suhudul wahdah fil qasrah wal qasrah fil wahdah itu nang dilajarkan sidin ya Allah Guru Saman dididik oleh Guru Bangil nah sama lawan Guru Usin Ali dididik oleh Guru Bangil juga urusan batin
Nah iya, nang lalu banajar guru sinalin hendak membawa perguruan tulak haji. Sekalinya guru sinalinya mati, jadi lo memandi burbangnya. Sebab guru sinali itu mau bela tergantung orang baca terus ini. Indah banget tergantung orang bisa terus tuh bang sana. Ini sikong itu cucu kolam kayunya macam-macam ganjil-ganjil. Siang habis sudah perasaan. Wala tajibu saniyatu huna, dan kada wajib sembahyang nang kedua. Artinya huna di sini di masalah nang turuwil mani ba'da khurujil waqtina. Entah. Wala tajibu wa ini tasa'alaha waqtul khuluwi min zamanil ula, sekalipun luas saja artinya baginya bagi sania waktu kosong daripada zaman nang sembahyang pertama. Kama apa mau kalamu, sebab ini itu si haidnya ini menghabiskan waktu lalu, ya kan? Jadi orang tuh ngarannya dalam waktu itu haid ngarannya asar habis lalu waktunya haid. Nah, apa yang dikodok? Ada masalah ngodok tadi kan, sisanya waktu asar ada, cukup untuk asar lawan sucinya. Bila biaksihi as-sabiqin, yang tadi artinya masih ada tertinggal waktu. Lianna waqtal ula la yasluhu lisaniyah, karena waktu yang tetambayang kada patut bagi sembahyang nang kedua illa idza shalla majam'an, kecuali apabila dijamaahkan. Bihilabil aksi, ini masalah jamaah ini kan tahu aja sudah dua macam sebabnya. Pertama lantaran balayar, yang kedua lantaran garing. Ya kan pernah kalau Rasulullah itu sembahyang jamaah, padahal hujannya garing kada apa belajar kada apa sekalinya lantaran garing. Nah habis sudah masalah apa? Nah sembahyang. Faslun fi mawaqitis shalah, bermula nang akan datang ini satu pasal pada segala waktu sembahyang. Nah kan sudah tahu bahwa sembahyang itu ada waktunya, ya kalau nah itu nang jadi ada waktunya, awalnya ada, akhirnya ada. Itu supaya kita itu artinya jangan sampai koboan dibari apanya akhirnya. Nang jadi waktu sembahyang tadi diluasakan minimal sejam, yaitu supaya kita hendak mengalir sembahyang itu di mana nang kita itu tenang. Wal aslu fiha, bermula dalil padanya pada mawaqitnya hadis Jibril al-Masyhuri awwalu waqti dhuhri zawalus syamsi. Nah, bermula awal waktu zuhur yaitu gelincir bukuan matahari, wa huwa la ituna arti gelincir mailuha an wasatis samai, yaitu condrong si matahari dari tengah-tengah langit, al musamma bulughuha ilaihi bihalatul istiwa, apabila inya pas bulughuha sampai matahari ilaihi ila wasat, itu istiwa ngarannya. Nah jadi pabilanya nangka ini nah ini nang ditajak yang kayak ini apabilanya ambayang ada di sekulilingan badan ini itu ngarannya jilil istiwa. Pahamlah, bulatnya mengulilingi badan itu nah lamun inya gelincir matahari ya johornya awal johornya ambayangnya itu ke sebelah maghrib, sebelah situ nah sini kajian kiblat situ ada situ ambayang
Paham kan? Anak salah. Anu ke sebelah sini itu ke masyrik. Anu ambayang ada ke masyrik itu. Ambayang ada ke masyrik ke tempatnya timbul. Nah berarti matahari sudah kemarinya. Ada ambayang di sini Lamunnya ambayangnya bulat istiwa ngarannya, lamunnya kada bulat di sebelah sini bujur nang timbul matahari itu ngarannya zawal. Bihalatul istiwa ila jihatil maghrib. Nah, ya kata bihalatul istiwa ila jihatil maghrib bil dhahir. Itu pada zahirnya aja. Ujar di kitab artinya kira-kira juga. Nah, ya kalau lamun nang tahu bujur bahwasanya matahari itu gelincir Allah Ta'ala aja. Lamun kita ini fidhahir pinanya aja. Matinya kan nang ada di kaya makhluk ini termasuk ilmu itu samunyaan kata-katanya majaz. Arti majaz itu bukan hakiki. Biziyadatil dhilli dengan tambahan si ambayang, tambahan ambayang. Ya Allah ada tambahan ambayang. Al-hudusuhu atau timbulnya si zilli la nafsul maili, bukan dirinya si cenderung itu kada. Nah, jadi nang menunjukkan awal zuhur ini ambayangnya. Fa innahu wujida, karena itu si maya wujida didapat qabla zuhurihi, sebelum zuhurnya si zillin tadi lana bagi pandangan kita. Walaysa huwa awwalal waqti, bukannya ia si wujud qabla zuhur itu awal waktu, bukan. Habis. Nah lalu wa akhiruhu, akhirnya waktu zuhur masiru dilli kulli syai'in mislahu, jadilah ambayang sesuatu sama lawan sesuatu itu. Ya kalau sesuatu itu semeter, ambayangnya berapa? Semeter juga, jadi rabahkan sesuatu atau dirabahkan ya kemintuna ambayangnya di sini, pahamkah? Limbah dirabahkan tuna sama antara ambayang lawan bendanya ini. Habis waktu apa? Zuhur. Kurang bahari kan itu baru bila kapaku atau jeriji kami tentang orang bahari itu menuai ini sudah buah. Nah, jam tangan pada berkunci lagi sudah. Jam tangannya bata andak lihat di tangan, jalan menjadi lapas mati. Ada yang di lapas kada sin matian juga ada. Ya kalau gitu orang pukul 2 gitunya pukul 5 baterainya suak. Ada yang pukul 5 balawasan. Nah, pelamun rusak nang betager sebenarnya. Ya tidak ya kanya sing rusakan jam tangan nenek Haji Masri kali berduit tukang jam. Nah, dan yang membaikinya ya model kita ya kanya kada nang garingnya, kalau nang garingnya dokter nang baik itu nak kada berduit. Tegak nang garing perlu lah itu ni lah berduit dokter. Bahaya kanya kada nang pinarasa saya siguk-siguk bahinak ni na kada barejaki pendi nang di belakang saya tukang cabut angin, tapi nang cabut angin ulang jangan habis lalu. Jadi Tuhan yang mulakan rezeki manusia itu masing-masing ada aja rezekinya.
Ada aja rezekinya. Urang berjual kambang teh hari Sabtu, coy kambangnya disorot lawan kamera di sini. Nah, hibok orang berjual kambang hari Sabtu di sini, dibuka kubahnya. Jadi banyak ada habis berjualan kambang, dibawa boleh borong andaknya dikubur. Yang jadi dapat lah kambang sisa. Harus ada di Kalangpayan kadang-kadang ini kambang tingginya. Sebab itu orang anak boleh membawa buyuk. Menjual kambang tinggalnya situ. Iya asal andak aja ya, nang kuburan jadi pondokan, nang tukang susun kan. Cuma susun ibarat aja jangan bawa boleh. Payah banget. Menyumpalang sedikit lah. Ya. Masya Allah Tuhan memberi waktu sembahyang zuhur. In wujida lamun ada iya sijilul istiwa. Nya ada anu nagrinan kada sijilul istiwa. Imma dukhuluhu bizaman, ada kalanya masuknya si anu zuhur tadi dengan gelincir, fa ijma'un dalilnya ijma', wa imma khuruju